Oh, jälle pajatükk. Jah, jah, on küll. Paja serve. On paja serve. On täiesti. Mitte mõndi paja. Kahjuks mitte, jah. Kahjuks mitte isegi mõinas taidu. Jah, vaheks. Ei jälle paja tükk. Vist. On üks katti läinud või? Ei, see on midagi muud. Kau, kas sa oled seal kohal või? Ah, okei. Okay.